Kunui khabaksa yapri thancha himlai lama tungsao o hiksa hinjangnai rok lama lamkolok himi tongfru bwskango pathor tongphano pathor no khwlai powder swnambai milik khlaiui sakatui laiui thango phiya lama himrerek thai bo katal nugrerek thangi sogui Kunui khabaksa mili laiui kheto khlaiui maibor laifru maibori paiui munnani fru boloni wakbolong phaiui chawi rima bai mokol ni mwktui yor laiu obo haino chini bungma bupharok bo bwsabwtui rok no thinangchung prari kalang rinani bagui satung manjak bo watui manjak bo sati hungya karui khetao nongkhorui maibori tongfru boloni wakbolong phai chawi ri phaikya ke o mapha hinjangnai rok mokol ni mwktui yoru phiya o maibor jakno taiwaisa ali swnambai borna boya haino bosor magana thangui dukho kolomti magana ongo obo haino buma bupharok bwsani bagui bwsani thinangno chungprari kalang rinani bagui samung khwlai tongfru baksa ba maphani kok khwnaya ongui mapha songno borom riyani bagui lama koroui thango baksa ba tongmung sitra tabungni 5G ni generation rogo जों नुगै tongo youths rok drugs na laiui nini langmano nosto khlaimani agini jora rogo nana dabra song salaimani bisi katal phaikya hingke buisu rogo abo hai jora rogo tokti khang laiui nokni chuak bwtwk deng laiui tongthoklai mosalaimani abo hai mol rok komori tongkha aboni thakifani kirma singcha tabungni jora angkha drugs tini chuak nungui wak khapano khana fungo sarike hamui thango tini nung drugs yorkha hingke khana nung haino hai nanani muchung phirnai ma naya hingke kobor waijanai phewang chawi maphana siniya ongnai nini dara monai no siniya ngui thangnai abo haikeno bini langma nosto ngui thanai abo haino tabo maximum youth rok obo hai klai no langma nosto ngui tongo bkhale tongo yakle sogye hinmani haino nugui tongo gobangma sikla rok drugs aboi lama klai thei tongmayo kha yogui tongbo mungsa khaimiya mapha song mokol ni mwktui yori tongbo mungsa khlaimaya nijini bwsano sabole nosto khlainani muchung jotono kahamno khlainani muchung salcha bini thinangno chungprari kalang rinani muchung a imangno nuhuri no mapha song maibor laimani phiya bolongni wakbolong phaiui o maino chawi kalang kha ke mapha songni dukho kolomti khibuui mapha song je sabri mani o bolongni wakbolong bo nangyele thangya abo haino jorangya sani khasidi tabungni molo khetao maibor na phano bera dumbui maibor nani nangkha bera dumya hangkai bolongni malmata phaiui nini khetoni maino chawi ore pore khlai kalang thanai abo haino so tai amsuk bisi kok kolok sanai nung muchungya ani kok thairongno chajaka hangke ba norokano support khlaidi nongni khachuksa ang Daniel leborma norni chubachu nangui tongo ang chubachu ungkha rang puisaya nongni dukho kolomti bo thangya kaisa no nongni o yesi kongsa bai follow comment ano ani video rongno share khlaidi amsungna nongni sanmung norongni hamjamung bai ang tini muchuk jarati sokpai tongo so
Joyasak jorati obo hai klai nano support khai tongdi norong ni bagui nang obo hai nangkukmani mangpili hai ka ba video to bai phainai tini ni bagui amsung situng hambai.